Sürgünlik yıllarında men kiminle yoq ettim, birincide anam yoq olduğı pek maña ağır oldı. Çünki anam menim ögümde, közüm aldında rametli oldı, yanında bir adam yoq edi, menden başqa adam yoq edi. Qardaşlarımız ölgen soñ anam çoq ağlap-sızlap, o da soñ çoqqa barmadı. Ana, bir aynıñ içinde, 28 kün içinde dört qardaşım öldi, Ayşe, Esma, Müsemma, Zaid. İ anam rametli oldı. Ana, oları men aytırmam niye, eşek arabasınen, ha bu qomşumız Uzbeşka edi, o berdi, ona yüklep bir-eki balanen alıp ketip oları kömdi. Bu resimde genel olarak sürgünü anlatıyorum. Yani Rusya'nın yaptığı sürgünleri anlatıyorum ve bu sürgünde e, çocukların durumunu anlatmaya çalıştım. E, çocuklar gördüğünüz gibi büyük bir e, korku, endişe içerisindeler. Gelecekleriyle ilgili e, büyük bir endişe yaşamaktalar. En çok bunu anlatmaya çalıştım. Bu bunda yapıp yasalğan şeylerge baqtıq, işte fotoresimlerge, sergiye qonulğan resimlerge baqtıq. Yeniden, yeni baştan sürgün, sürgünlikni hatırladıq. Bunda bu yolda bize yolbaşçılıq etken pek faydalı oldı, pek duyğulandıq. Bunda Vahit ağanı diñledik, sürgün tanıqlarınıñ yasalğan işte belgeselni, belgesel filmlerni baqtıq. Eñ müimi, men ayatımda ilk sefer bir, nasıl aytayım, bir sürgünlikke tanıq olğan, sürgün etilgen bir kişinen tanış oldım. Türkiyeniñ tarihımızda birinci kere devlet seviyede, devlet yardımınen ve qararınen böyle tedbir, sürgün 25 yıllığına bağışlağan böyle merasim keçti. Bu pek simvolik, güzel bir adım Türkiye devletiniñ tarafından, cumhuriyet tarafından. Olar sanki bizge daa destek körseteler. Men tek qol tutmağa isteyim, sağ ol ve teşekkürler bildirmege isteyim. Çünki nasıl olmasa da, o, pek güzel öyle bizim halqlarımız arasında yahşı munasebetlerni köstergen bir merasim oldı.